Ring Madura kéweh mangalih sandang pangan. Napi ké awinan sakadi asapunika titiang matur ring Ratu. Yén mawali puniki ngamargiang yadnya sakadi asapunika. Kaling ké kal ngaturang yadnya. Kadi rasa ngrereh ajeng-ajengan sukil iriki ring jagat Madura. Riantukan makadi jagaté katibén sayang. Punika ring awinan dipajak. Sami patuh magrengan punika mauyutan. Kadah bégal miwah maling. Ulian kaselek nyalané ané madan kauripan. Makéh raris pajak-pajak dados bégal, dados maling. Neka ajeng kéweh I panjak makejang paling punika ngrereh ajeng-ajengan. Kadi rasa jeg sukil ngrereh ajeng-ajengan punika Ratu. Rauh Ratu kaliwat. Sané mangkin kawéntenan I Ratu sida raris ngrauhin iriki ring jagat Madura. Sampunang malih maosang sakadi asapunika Ratu. Ngardi kéweh ring Madura. Riantukan panjak-panjak titiangé sampun kéweh puniki ngrereh ajeng-ajengan. Malih sané mangkin I Ratu jeg ngwewehin antuk mayadnya amat ya kéweh panjak titiangé malih Ratu. Diastun Ratu mraga. Sakéwanten ampurayang makadi atur titiang sané mangkin. Yadiastun I Ratu sang sané maraga wikan, maraga butuh, sakéwanten durung titiang puniki prasida ngugu makadi baos I Ratu. Nanging kantun kasangsayang manah titiang. Titiang nénten purun, titiang wali ngamargiang yadnya punika sané kabaos wali purun. Riantukan kantun sangsaya manah titiangé. Nah. Wiréh durung wénten bukti. Napi awinan sakadi asapunika? Riantukan ring sajeroning baos Iratuné punika nénten wénten cihna, nénten wénten bukti, Ratu. Sami palsu. Baos pandita. Ampura, ampura niki Ratu. Yén kasareng titiang maosang niki, ngontélang layah tan pulang kadi rasa. Jeg galuh kadi rasa maosang, sakéwanten nénten macihna pabukti, ya. Macarita Brahmana keling sadepan. Iwau sakadi sapunika baos Ida Sang Prabu, mawali raris Ida Sang Brahmana keling nyawis manimbal. Cening Naranata. Cening, cening, Déwa Sang Prabu, Déwa. Né jani mawali bapa mabaos kéné niki. Ya, cening patut sami Napi luir sané baosang Déwa marep kéné bapa. Anak mula saja pesan ya. Raos bapané kondén ada bukti ya, nayang bapa. Tanpa bukti bapa. Ané ngranayang I Déwa sing ngugu nyen tekéning raos bapa. Sawiréh kondén yén bapa bisa muktiang jani tekéning I Déwa. Yani bapa. Yén mula sangkaning pisaja I Déwa dot bukti ané jani. Ané jani bapa lakar muktiang yén bapa raos bapa niki. Wang sing cening. Nyengguh boban. Cén krana kéto nyén bapa anak suba tua nyén bapa. Pang sing nyén bapa tua nénénan nyén bapa sing maguna kadi rasa raos bapa. Dadi bapa anak gompong dini di jagaté. Ya. Panjak cening saksi liu. Nah, ané jani mumpung ya ada nyén buka panjak-panjak i déwané dini. Ajak liu lakar nyaksiang buka raos bapa. Ya. Ning wadon tan sangsaya maring bapa. Apang sing nyén bapa liu ngraos sakéwala sing ada bukti, pang sing nyén i déwa ngelah rasa sumandang saya tekéning bapa. Wah. Tumiyuning suba mati. Né jani anggon bapa lakar jani bukti. Tuh, iwasin jani ada nyén punyan biu ané suba mati, turunan, kuning. Urip bapa Ané jani bapa lakar ngidupang punyan biu ané suba mati. Nah, malika apang sida ia lakar mabuah, to kéto nyén janjin bapa. Ya.